Mon cher enfant, laisse-moi te parler avec une douceur infinie. Je contemple ton cœur dévoilé, offert devant moi, portant à la fois tes peines et tes rêves. Je comprends. Après avoir affronté des incertitudes et traversé des périodes d'épuisement intense, alors que ton esprit vacillait au bord du précipice, te voilà une fois de plus attentif à mes paroles, prêt à... Je me réjouis de ta venue vers moi, telle une encre recherchée. Même lorsque tu croyais que le silence m'habitait, j'étais là, fidèle, soutenant le rythme de ton souffle. Aujourd'hui, laisse mes paroles glisser sur ton âme, telles des caresses bienveillantes, pour alléger le fardeau que tu portes. C'est en moi que tu trouveras refuge, bercé par des bras invisibles emplis de miséricorde. Né dans l'endroit mystérieux où la vie t'a été insufflée, je veille sur chacun de tes pas. Ma plus grande satisfaction réside dans le fait de te voir explorer l'abondance de vie qui t'entoure. Je te propose un trésor d'espoir et de sérénité, même si le tumulte et l'incertitude règnent autour de toi. Mes projets demeurent solides. Je t'encourage à ouvrir ton esprit. Avec un cœur empreint d'une foi enfantine, je crois en ma capacité à réaliser l'impossible si tu as une confiance absolue en moi. Si tu penses que je suis capable de déplacer des montagnes, alors tu seras étonné de voir comment je suis capable de réorganiser les événements. Dans des moments inattendus, des miracles surgissent là où l'espoir semblait perdu. Je saisis la profondeur de tes craintes. Parfois, tu redoutes de ne pas être à la hauteur, ou bien tu crains l'échec à cause des cicatrices du passé. Mais laisse-moi te rappeler comment je t'ai guidé à travers chaque sombre vallée jusqu'à présent. N'oublie pas les tempêtes que tu as déjà affrontées. N'oublie pas les larmes que tu as versées dans les moments de solitude. Ces pensées destructrices qui semblaient éternelles, mais qui se sont finalement dissipées. Celui qui t'a épaulé depuis le commencement ne prête pas attention à ces murmures qui prétendent que ta situation est irrécupérable. Regarde-moi plutôt, car je suis la fontaine d'espoir inépuisable qui ne cesse de couler vers toi. Peut-être te questionnes-tu sur la source de ta résilience. Mon enfant, accorde-toi un repos dans ma proximité et permets-moi de verser mon esprit en toi, tel un oasis dans le désert. Dans la solitude, l'eau devient un trésor, tout comme l'ombre bienveillante d'un majestueux arbre. De la même manière, mon esprit se veut être pour ton âme, toi qui as tant tenté, maintes fois, de tout comprendre. Je ne t'ai jamais demandé de répondre aux normes du monde ou même à tes propres attentes, mais sache que tu n'as pas à porter ces fardeaux seul. Le poids devient plus léger lorsque tu me le laisses. Admets que tu ne peux pas tout accomplir seul. L'humilité n'est pas une faiblesse, mais plutôt la clé pour laisser entrer ma puissance dans ta vie. Il arrive parfois que l'on observe d'autres individus s'épanouir sans même prêter attention à nos propres luttes, ce qui peut susciter des questionnements sur la raison pour laquelle tant d'obstacles se dressent sur notre chemin. Dans ces moments, il est essentiel de protéger son cœur des tourments. Laisse ton esprit s'évader loin de l'amertume, car tu ne connais pas leur lutte ni le vide qu'ils peuvent ressentir. La véritable prospérité ne réside pas dans l'accumulation de biens matériels ou dans montrer sa réussite, c'est rayonner dans l'océan de mon affection, trouver la sérénité au cœur des tourments et célébrer même lorsque les larmes se libèrent. Son origine se trouve dans un cœur si profondément enraciné en moi que les événements extérieurs ne peuvent ébranler ton espoir. N'oublie pas la parabole des champs et des semences, elle est pleine d'enseignements. Certains atterrissent sur un sol hostile et ne parviennent jamais à s'enraciner. D'autres se perdent parmi les ronces qui les étouffent. Mais il en est qui trouvent une terre fertile et donnent naissance à une moisson abondante. Toi aussi, tu portes en toi. Dans ton cœur, j'ai planté les graines de tes rêves, des dons, un appel. Veille sur eux avec soin. Ne les laisse pas étouffer par les ronces du doute, ni emporter par les vents de l'incertitude. En prenant soin de cultiver une vie de prière empreinte de patience et d'obéissance à mes paroles, tu verras, au moment opportun, les fruits de ta foi émerger et t'étonner. La splendeur et la profusion de sa beauté sont révélées dans la traduction intégrale du texte, structurée en paragraphes clairs, tout en demeurant fidèle à l'essence originale. Je ne me contente pas de pardonner, je répare également. Je transforme les cendres en beauté, le deuil en joie, le désespoir en louange. Parfois, tu te bats avec l'adversité. Ton passé ne devrait pas te causer de honte, ni remettre en question ton identité. Pour moi,
tu es mon trésor, mon bien-aimé, et c'est ainsi que je choisis de te voir, indépendamment de tes erreurs passées. Ne te laisse pas définir par les épreuves que tu as traversées, mais par mes paroles. Tu es sélectionné, élu pour proclamer ma bonté. Accepte cette mission avec joie. Quand la honte chuchote ses mensonges, accroche-toi à ma vérité. Je te contemple avec des yeux empreints d'amour. Je discerne en toi un potentiel que tu n'as pas encore exploré. Je perçois les possibilités infinies qui t'attendent. Je souhaite que tu découvres la joie de donner, non seulement celle de recevoir, en partageant tes ressources, ton temps, tes capacités, comme des dons arrosés par la foi. En partageant ta richesse avec les plus démunis, tu touches la corde sensible de mon être. N'oublie pas la belle leçon du bon samaritain, celui qui a fait preuve d'une compassion authentique en interrompant son propre chemin pour porter secours à autrui. En aidant un inconnu à subvenir à ses besoins médicaux avec ses maigres moyens, tu réaliseras que la richesse de ta vie réside dans la générosité que tu offres, car on ne peut me posséder. Plus tu donnes avec générosité, plus ta capacité à recevoir et à partager s'agrandit. Si tu te sens hésitant face à cela, n'oublie pas que l'amour est le meilleur des guides. Laisse-moi être ton guide vers demain, pas à pas. Inutile de scruter l'horizon. Fais-moi simplement confiance pour chaque pas à venir. Parfois, tu veux une carte détaillée, mais parfois, il suffit de suivre les étoiles. La réussite est assurée, mais je te demande de placer ta confiance dans la foi plutôt que dans la vue. Chaque jour, viens à moi dans la prière et laisse-moi guider tes pas. Si ton cœur danse au rythme de mes désirs, je saurai délicatement refermer les portes néfastes pour laisser place aux opportunités. N'aie crainte de dévier de mes plans, car je suis le berger qui guide tes pas vers l'horizon. Je suis plus un maître des énigmes qu'un simple guide, savourant le chaos avec délice. Sache que dans mon royaume, le véritable pouvoir se cache souvent sous un déguisement trompeur. Mon fils a montré son dévouement en lavant les pieds de ses disciples, illustrant ainsi l'humilité dans un univers où le pouvoir et la suprématie sont souvent mis en avant. À mes yeux, la grandeur réside dans de tels gestes. Accueille le service avec joie, non par contrainte, mais par conviction, que ce soit pour guider une multitude ou simplement influencer quelques âmes autour de toi. Lorsque tu guides avec modestie, tu incarnes ma nature et te transformes en un outil que j'emploie pour répandre mes bienfaits sur autrui. Continue à espérer, même lorsque tu avances dans l'obscurité. Dans la vallée sombre de la mort, n'aie crainte, car je suis à tes côtés. J'ai triomphé du règne des ombres, quelle que soit la noirceur de la situation. Dans mon sillage, entre résurrection et renaissance, les terres arides s'épanouissent, les arbres stériles reverdissent, et l'impensable devient possible. Le ciel nocturne peut se parer d'un lever de soleil éblouissant. Ta peine actuelle n'est que le début de l'histoire. Dans mon plan parfait, il y a toujours une lueur d'espoir. Certains jours, il semble que tes prières pour tes proches restent en suspens, comme si le chapitre de rédemption était en attente, te laissant submerger par la frustration et l'amour inexprimé. Continue à intercéder pour ceux qui s'éloignent de moi. Aime-les assez pour que chaque jour tes prières montent vers eux. Je sais que tu espères des changements. Les cœurs, tels des papillons impatients, réclament parfois des saisons de métamorphose en douceur. Plutôt que d'imposer ma volonté aux autres, je puise ma force dans les prières des croyants, semant ainsi la bienveillance à travers le monde. Un jour, les graines d'amour, de vérité et de patience qu'ils ont semées dans leur existence pourraient même percer les sols les plus arides. Accepter la fugacité de la vie terrestre, une simple brise face à l'éternité que cette vérité apporte, illuminant ainsi tes priorités. Dirige ton énergie vers ce qui est réellement précieux. L'amour éternel consiste à cultiver des vertus telles que la bonté, la patience et la fidélité, car les biens matériels sont éphémères. Les fruits de ma réflexion sont précieux. Explore les sphères célestes et tu découvriras une sérénité que le monde terrestre ne saurait te procurer. En te connectant aux richesses célestes, tu découvriras une satisfaction intemporelle, indifférente aux caprices de l'économie ou aux tendances éphémères. Ne te laisse pas abattre lorsque ton esprit semble assoiffé. Même au cœur de ce qui semble être un désert, je creuse avec ardeur. Peut-être que tu n'aperçois pas de progression instantanée, mais les graines plantées avec des larmes donnent souvent naissance aux récoltes les plus abondantes.
Et mets les graines plantées avec des larmes donnent souvent naissance aux récoltes les plus abondantes. Les abondantes attendent patiemment, pleines de confiance, que cette période de sécheresse ne perdure pas éternellement. Bientôt, des torrents de rafraîchissement viendront à elles, révélant que leurs racines ont poussé en profondeur. Explore en profondeur ma véritable essence, de sorte que lorsque les averses arriveront, tu t'épanouisses plus intensément, tel un jardin après la pluie. Je souhaite ta sincérité. Admettons ensemble que la fausse piété n'a pas sa place lorsque la colère gronde. Viens à moi avec ta fureur si tu es blessé. Laisse résonner tes cris avec sincérité, comme le faisaient jadis les prophètes. J'ai écouté leurs doléances sans les repousser, car je valorise ta franchise brute plus que des discours creux. Dans une relation authentique, il y a de la place pour les vérités. Ne crains pas que tes lamentations et tes luttes m'offensent, car je suis prêt à affronter tes questions, ta confusion, voire même ta frustration passagère. Je souhaite que tu demeures lié à moi en toutes circonstances. Sache que ta joie est la mienne et qu'à chaque éclat de rire d'un enfant résonne la plénitude dans le cœur d'un parent. Chaque don, aussi petit soit-il, est une manifestation de mon amour pour toi. Apprécie ces présents comme des témoignages de ma tendresse. Que ce soit la chaleur bienveillante du soleil, l'amour inconditionnel d'un ami fidèle ou la satisfaction profonde d'avoir atteint un objectif précieux, ta gratitude déborde de ton cœur. La gratitude empêche. Lorsque tu ressens l'amertume de réprimer ton âme reconnaissante, tu ouvres une porte vers une intimité plus profonde avec moi, car tu reconnais ma présence et ma grâce. Maintiens-toi en harmonie avec tes frères et sœurs de croyance, là où l'unité prévaut. Laisse mon esprit agir avec force. Éloigne-toi des conflits et de la jalousie, car ces éléments ne mènent nulle part. Lorsque mon cœur est meurtri, tu es invité à former un seul corps, chaque membre soutenant les autres. Si jamais tu vois quelqu'un trébucher, relève-le avec douceur en lui rappelant l'amour qui m'anime. Lorsque tu trébuches, n'hésite pas à demander de l'aide au lieu de te dissimuler dans la gêne. La communauté est le fil conducteur de mon œuvre depuis ses débuts, pour que tu ne chemines pas seul. Investis-toi en elle et elle. Lorsque les tempêtes de la vie menacent de t'emporter dans un tourbillon de pensées sombres, laisse mes paroles rayonner comme des boucliers de lumière pour te protéger. L'adversité ne peut triompher lorsque tu te nourris de la force de la positivité. Laisse-toi emporter par l'illusion trompeuse de l'échec. Mais entends-tu ma voix te murmurer que je suis en train de réaliser quelque chose de nouveau? Ne le remarques-tu pas? Je suis en train de créer. Comme des rivières serpentant à travers un désert aride, des chemins émergent du chaos. Si tu choisis d'emplir ton esprit de mes promesses, la peur et le désespoir seront bannis, laissant ainsi la foi s'élever. Entraîne-toi à méditer sur la vérité au lieu des mensonges. Par cette pratique, apprivoise chaque pensée pour la conduire à se plier à l'espérance que je te propose. N'oublie pas que je détiens le pouvoir. Chaque facette de ton passé, qu'elle soit lumineuse ou sombre, peut être utilisée pour sculpter ton avenir en un vase de grâce. Les cicatrices, loin d'être des marques de douleur, peuvent devenir des récits de guérison. Les erreurs, quant à elles, peuvent se transformer en leçons précieuses. Les épreuves sont les clés qui ouvrent la porte à la compassion. Rien n'est perdu dans l'existence de celui qui se plie à ma volonté. Tu n'es pas un simple amas d'expériences aléatoires, mais une toile que je tisse avec soin. Une œuvre textile cachant ma rédemption, le dessin échappant à ton regard pour l'instant. Mais bientôt, tu seras ébloui en découvrant comment j'ai entrelacé chaque brin avec soin. Prends le temps de contempler la danse immuable de la nature. Le jour cède toujours sa place à la nuit. Les saisons évoluent de l'hiver au printemps. Ta propre existence suit également ses cycles, telle une symphonie en perpétuel mouvement. Il y a une saison pour semer, une pour arroser, une pour attendre et une pour récolter. Ne perds pas courage si tu te trouves dans une saison d'attente. Peut-être que tu ne t'en rends pas compte. Cependant, cultive ta propre foi, laisse-la s'enraciner profondément et prépare la récolte sans céder à la tentation de la comparaison avec le chemin des autres. J'ai tracé un chemin personnalisé pour toi. Si tu oses me suivre, tu découvriras que chaque saison a sa raison d'être. Cultive une attitude d'anticipation sans jamais sombrer dans l'ennui. Murmure confiant, l'attente proclame. Je place ma foi en mon Dieu fidèle pour des jours meilleurs à venir, alors que l'anxiété,
telle une sentinelle obsédée par les catastrophes à venir, peut être apaisée en se remémorant inlassablement ma nature aimante, souveraine et attentive à chacun. Lorsque les pensées anxieuses tentent de s'infiltrer dans les détails de ta vie, défile avec les vérités que j'ai exprimées sur mon amour et mon attention pour toi. Ouvre tes mains pour accueillir ces certitudes. Accorder son pardon à ceux qui t'ont blessé, même à ceux qui n'ont jamais présenté d'excuses, ne signifie pas approuver leurs actions. C'est plutôt refuser de laisser l'amertume empoisonner ton âme. Lorsque tu laisses ton cœur libérer les autres de ton jugement, c'est aussi toi-même que tu libères. Réfléchis à la manière dont je t'ai pardonné chaque faux pas, chaque acte de rébellion. Chaque fois que tu décides de suivre ta propre voie au lieu de la mienne, ma compassion ne garde aucune trace de rancœur. Elle se renouvelle et s'épanouit chaque matin, laissant cette même indulgence s'écouler à travers nous. Je souhaite te rappeler la force de la prière pour guérir les blessures que tu portes depuis si longtemps. Lorsque tes proches crient à l'aide, qu'une ville est secouée par le drame, qu'une nation semble perdre son chemin moral, tes prières ont le pouvoir de soulever des montagnes et d'harmoniser ton âme. Lorsque tu laisses les réponses célestes couler à travers toi pour résoudre les défis de la vie quotidienne, tu peux te sentir humble. Cependant, dès que ta prière se fond en harmonie avec mon esprit, tu deviens un maillon essentiel de mon dessein cosmique visant à restaurer l'ordre de la création. N'écarte pas l'idée que ma voix puisse être insignifiante, car chaque prière offerte avec humilité et sincérité atteint mon trône et déclenche l'écoulement de ma grâce. Quand les tentations t'assaillent, n'oublie pas que je suis ton abri. Viens vers moi sans tarder. Tu pourrais croire qu'il faut d'abord vaincre la tentation avant de te tourner vers moi, mais une fois que tu es, viens à moi immédiatement, même en pleine bataille, car la propreté est à l'envers. Je n'ai pas honte de ta lutte, je veux t'insuffler la force de la vaincre, tel est mon esprit. Lorsque la tentation gronde en toi, laisse-la guider tes pensées et renforcer ta détermination. Si tu trébuches, relève-toi et persiste. La clé du succès réside dans une confiance inébranlable en ma bienveillance. N'oublie pas la leçon de la parabole des talents. Les serviteurs loyaux qui ont fait fructifier leurs dons ont suivi ce principe. Celui qui a enfoui son talent par crainte a été loué et s'est vu confier davantage, mais a fini par le perdre. Il en va de même pour les capacités, les opportunités et les dons. Les conseils spirituels que je t'ai transmis ne sont pas des trésors à dissimuler, mais des joyaux à mettre en pratique. Avance avec foi, en me laissant te guider, et tes efforts se multiplieront, faisant reculer la peur. La crainte de l'échec peut immobiliser de nombreuses personnes, mais pour ma part, je préfère t'offrir la force, l'amour et un esprit sain pour t'encourager à te lancer dans l'art du dessin. Contemple mon domaine et vois comment je magnifie ce que tu as créé. Ne sois point étonné si l'adversité surgit en raison de ta foi, car le monde ne sait point toujours accueillir la vérité. Parfois, défendre la vérité et la justice peut te valoir des moqueries ou te mettre à l'écart. Mais sois heureux si l'on t'insulte à cause de moi, car ta récompense dépasse toute logique. Sur cette terre, ne laisse pas la colère t'envahir. Ne te laisse pas submerger par le désespoir. Réponds avec bienveillance, car c'est ainsi que résonne la voix profonde de mon royaume. Aime même ceux qui t'ont blessé et adresse-leur une prière. En répondant aux calomnies avec une telle miséricorde, tu incarnes la même bienveillance que celle que je t'accorde inlassablement. Sois assuré que je ne me laisse pas entraver par tes circonstances. Peut-être penses-tu que ton histoire personnelle, que ce soit tes difficultés financières ou ta santé fragile, peut sembler insurmontable. Cependant, n'oublie pas que j'ai choisi un jeune berger pour terrasser un géant. Avec juste une poignée de disciples, je m'emploie à métamorphoser le monde. Ma spécialité réside dans l'art de manier les improbables, les oublier et les sous-estimer. Plutôt que de m'intimider, tes limites ne font que révéler ma véritable force. Laisse-moi prendre en charge tes fragilités et observe comment je peux décupler tes capacités au-delà de ce que tu imaginais. En période de solitude, compte sur moi pour combler les espaces vides de ma présence réconfortante. Les relations sont comme des cadeaux, précieux mais fragiles, limités dans le temps. Pour ma part, je suis éternel, constant, et je veille attentivement sur chaque recoin de ton être. Dans le silence de la solitude,
tu pourrais dénicher de précieux trésors de connexion avec moi. Des trésors qui se dissimulent dans le tumulte incessant de la vie. N'hésite pas à te confier, à laisser tes larmes s'écouler librement. Lorsque tu ris en ma compagnie, nos instants de silence se transforment en un havre de paix où ton cœur trouve enfin la validation qu'il recherche. N'hésite pas à te plonger chaque jour davantage dans cet océan de sérénité que je t'offre. Tout comme le pain nourrit ton corps, mes paroles nourrissent ton esprit. Elles sculptent tes pensées, orientent tes choix et révèlent mon essence. Au cœur de la confusion, mes mots sont le phare qui guide vers la clarté. Face à la tentation, ils se dressent en rempart contre la tromperie. Et dans les moments de découragement, ils se transforment en bouclier protecteur. Plutôt que de simplement survoler mes promesses, prends le temps de les contempler, de les assimiler. Laisse-les s'ancrer en toi avec profondeur, afin qu'au moment des épreuves, elles, regarde-moi, telle une source d'espoir et de guidance, surtout lorsque les vagues se déchaînent et que la tempête gronde. Si tu te laisses emporter par le vent et le tonnerre, ta peur s'intensifiera. Mais si tu fixes ton regard sur moi, tu pourras marcher sur les flots, contemplant les miracles tels que l'ouverture de la mer et la résurrection des morts. La guérison des malades n'est pas une pratique réservée au passé. Je demeure le Dieu des miracles, celui qui détient tout pouvoir dans les cieux et sur la terre. Ose croire en ma puissance toujours présente. Ne te limite pas à la logique pour nourrir ta foi. Laisse une chance à l'intervention de ma main surnaturelle dans les situations impossibles d'aujourd'hui. Lorsque les nouvelles sombres des crises mondiales, des tragédies personnelles et de la déchéance morale résonnent à tes oreilles, ne laisse pas le découragement s'installer. Je t'ai prévenu que tu rencontrerais des épreuves en ce monde, mais souviens-toi, après avoir conquis le monde, mon royaume se dresse tel une forteresse imperturbable, où ses habitants cultivent une espérance résolue, défiant les aléas de la vie. Il te faut donc faire preuve de sagesse et de persévérance. Fais preuve de compassion en répondant aux besoins autant que possible, mais ne te laisse pas submerger par le désespoir, car mon esprit agit toujours, provoquant un réveil en des endroits inattendus. En allumant des cœurs de manière inattendue avec les flammes de mon amour, je chéris et contemple comment je parviens à métamorphoser même les paysages les plus sombres. Tu pourrais penser que c'est un devoir, peut-être. Viens à moi sans attendre, même au cœur du combat. Je n'ai pas honte de ta lutte, bien au contraire. Défie la tentation avant de te présenter devant moi dans toute ta pureté. Je souhaite t'insuffler la puissance nécessaire pour dompter les tourments de ton esprit. En toi réside le pouvoir de transformer le rugissement de la tentation en un murmure. Oriente tes pensées et fortifie ta volonté. Si jamais tu trébuches, relève-toi et persiste. La clé du succès réside dans une confiance inébranlable en ma bienveillance. N'oublie pas la sagesse de la parabole des talents. Les serviteurs loyaux ont fait fructifier ce qui leur avait été confié. Celui qui a enfoui son talent par crainte a été loué et récompensé, mais a fini par tout perdre. Il en va de même pour les capacités, les opportunités et les dons. Les conseils spirituels que je t'ai transmis ne sont pas là pour prendre la poussière, mais pour illuminer ta route. Avance avec confiance en te reliant à moi pour être guidé et décupler tes efforts. Laisse la peur de l'échec derrière toi, elle ne fait que paralyser. Bien que la peur ne soit pas de mon ressort, je t'offre la force, l'amour et la sagesse. Ose t'immerger dans les contours de mon royaume et contemple. Si tu choisis de célébrer les fruits de ton labeur, n'aie point d'étonnement si en raison de ta foi, tu te trouves persécuté. La vérité n'est pas toujours bienvenue dans ce monde. Parfois, défendre la justice peut attirer railleries et rejets. Mais lorsque les mots blessants fusent à cause de moi, considère-toi béni, car la récompense qui t'attend dépasse l'entendement humain. Garde ton calme, ne laisse pas la colère t'envahir et ne te laisse pas sombrer dans les ténèbres de la rancœur. Lorsque le désespoir frappe à ta porte, accueille-le avec amour, car c'est ainsi que résonne la révolution dans mon royaume. Aimez ceux qui te blessent, priez pour ceux qui te diffament. En reflétant la même bienveillance que celle que je te témoigne sans cesse, je souhaite te rassurer. Tes circonstances ne limitent en rien ma capacité d'action. Tu pourrais croire connaître mon passé, mais à un jeune berger pour terrasser un géant et à une poignée de disciples pour opérer une transformation. Je suis un expert dans l'exploitation de ce que l'on pense improbable, oublié ou sous-estimé.
Tes limites ne me font pas peur, en fait. Elles mettent en lumière ma brillance. Laisse tomber tes réserves et observe comment je décuple tes capacités au-delà de ce que tu imaginais. Compte sur moi lorsque tu as besoin de soutien. Ma simple existence a le pouvoir de combler des espaces que même la plus merveilleuse des compagnies humaines ne saurait remplir. Les liens sont précieux, certes, mais leur nature est à la fois restreinte et délicate. C'est en moi que réside la clé. Je demeure éternellement présent, en parfaite symbiose avec les abysses de ton être. Lorsque tu te trouves en solitude, tu peux dénicher de précieux trésors de connexion avec ma personne. Dans le tourbillon incessant de ta vie trépidante, n'hésite pas à te confier à moi. Laisse tes émotions s'exprimer librement, que ce soit des larmes ou des éclats de rire. Même tes instants de silence seront les bienvenus en ma compagnie. Que je devienne un sanctuaire où ton cœur trouve l'affirmation qu'il recherche. Imprègne-toi chaque jour de mes paroles. Tout comme le pain nourrit ton corps, mes paroles nourrissent ton esprit et le façonnent. Tes pensées sont les étoiles qui guident tes choix, révélant les secrets de mon cœur lorsque la confusion t'assaille. Mes paroles sont le phare qui illumine ton chemin dans les ténèbres de la tentation, te protégeant des pièges de la tromperie. Lorsque le découragement t'envahit, lève les yeux vers mes promesses. Ne les survole pas, médite-les, savoure-les, laisse-les t'habiter pleinement. En ces temps tumultueux, elle surgira telle une fontaine d'espoir et de guidance. Fixe ton regard sur moi, particulièrement lorsque les vagues s'agitent et que la tempête gronde. Plonge ton regard dans les tourbillons du vent et les grondements du tonnerre. Laisse monter en toi la peur. Mais si tu choisis de poser tes yeux sur moi, alors tu pourras avancer sur les eaux. Là où les miracles se dévoilent, la mer s'ouvrira devant toi. Les morts ramenés à la vie, les malades guéris ne sont pas des événements du passé révolu. Je demeure le Dieu des miracles, celui qui possède tout pouvoir dans les cieux et sur la terre. La planète bleue peut encore espérer en ma présence active dans des circonstances jugées irréalisables. Ne te contente pas de la rationalité, accorde une place à l'intervention de ma main surnaturelle. Lorsque les sombres nouvelles résonnent, qu'il s'agisse de crise mondiale, de tragédie personnelle ou de décadence morale, garde espoir. Je t'ai averti, dans ce monde, les épreuves seront ton lot. J'ai conquis le monde, mon royaume est une forteresse imprenable où ses habitants nourrissent une espérance qui défie les circonstances. Alors, sois avisé et fais preuve de compassion en répondant aux besoins que tu peux rencontrer. Mais ne te laisse pas emporter par le désespoir. Mon esprit continue de travailler en coulisses, provoquant un réveil dans des endroits inattendus et enflammant les cœurs. Avec la flamme ardente de mon amour, contemple et apprécie comment je parviens à métamorphoser même les décors les plus lugubres. Tu réalises à quel point tu te condamnes toi-même. Pourquoi persistes-tu à ressasser les choix du passé dans ton esprit, alors que, étant parfait, je t'ai pardonné? Pourquoi refuserais-tu de t'accorder à toi-même le pardon? Confie-moi tes regrets, laisse-moi les métamorphoser en... La sagesse réside dans le fait de ne pas oublier les leçons apprises, mais de laisser derrière soi le fardeau de la culpabilité. Avance avec un cœur purifié par ma miséricorde, car j'ai vu tes larmes lorsque si tu as vu s'envoler un être cher, emporté par la mort, la trahison ou l'éloignement, permets-moi d'apaiser ta peine. Les liens qui nous unissent sont comme des trésors fragiles, à chérir et à protéger. Lorsque ton cœur se fissure en 1000 morceaux, sache que je te serre encore plus fort contre moi. Parfois, j'utilise la tristesse pour enrichir ta résilience. Même si je ne suis pas responsable des cœurs brisés, je m'efforce de transformer ces souffrances en empathie en toi. Laisse cette douleur te purifier plutôt que de te détruire. Laisse-la forger en toi la compassion. Ton chemin semble flotter sans cap, mais n'oublie pas que je suis le guide bienveillant. Il te suffit de demander et mes indications te parviendront. Par moments, mon orientation se révèle telle une brise légère, à peine perceptible. Pendant les temps anciens, une sagesse éclairée pouvait surgir lors des prières, que ce soit à travers les conseils d'un chercheur de ma volonté ou par la fermeture inattendue d'une porte. En suivant d'autres chemins, reste attentif à ces indices. Je ne m'amuse pas avec ton destin, je te dirige vers une finalité. Accorde-moi ta confiance, je maîtrise mieux la destination que toi. Chaque aube, confie-moi le gouvernail de ta journée. Laisse voguer tes attentes, ton planning, tes soucis.
Déclare ta volonté d'accueillir mes imprévus, mes perturbations. Il arrive que je détourne ta trajectoire pour rencontrer une âme en quête d'un souffle d'espoir, tandis que d'autres fois, je veille sur toi pour te préserver des périls. En partageant tes desseins avec moi, tu trouveras la tranquillité en reconnaissant que ma souveraineté est bienveillante et avisée, que chaque souffle se transforme en une prière. Me voici, Seigneur, prêt à être utilisé et guidé. N'aie crainte devant le feu purificateur, car tout comme l'or est mis à l'épreuve par les flammes, il en va de même pour la foi. Les brasiers consumant les impuretés ne font que révéler la pureté qui brille en moi. Je comprends la douleur de perdre quelque chose qui t'était cher, ou de voir tes faiblesses mises à nu. Cependant, aie le courage, car de l'autre côté de cette épreuve se trouve un abri plus solide. Je guide avec bienveillance ce que j'affectionne, non pas pour causer de la peine, mais pour t'accompagner dans ton épanouissement et te voir devenir la version la plus éclatante de toi-même que j'ai imaginée. Accroche-toi fermement lorsque les défis se présentent. Ne te laisse pas emporter comme une feuille au gré du vent de mes engagements incertains. Si tu t'accroches à mes paroles, tu trouveras une solidité qui surpasse toutes les tempêtes. Dans les tourments de l'existence, tu pourras vaciller, mais jamais chuter. Les compagnons peuvent te laisser en chemin, mais moi, je demeure. Les ressources financières peuvent s'amenuiser, mais ta stabilité sera assurée dès que tu t'ancreras dans mes engagements, tel un arbre enraciné près des ruisseaux d'eau vive, offrant des fruits en abondance à chaque saison. N'oublie jamais que tu n'es jamais trop jeune ni trop vieux pour moi. Dans mon royaume, l'âge n'est qu'une brise légère. J'ai convoqué Joseph à l'aube de son adolescence, puis Sarah après l'âge de procréer, suivi de Daniel en exil et enfin Caleb dans sa plénitude. Dans ma quête de nouveaux horizons, c'est ta détermination qui prime. Lorsque tu proclames « Me voici, Seigneur, envoie-moi », les miracles deviennent possibles. Plonge-toi dans l'infini de ton être et laisse la magie de l'instant t'envahir. Partage avec moi, avec une générosité sans limite, la richesse de cette période de fête. N'oublie pas que la nature humaine a tendance à me chercher dans les difficultés, pour ensuite m'oublier dans les moments de prospérité. Pense à me témoigner ta gratitude de manière constante. Sur cette plateforme, je te hisse vers les sommets. Je t'offre la réussite, non pas pour te glorifier, mais pour répandre des bénédictions et faire prospérer ton empire. L'humilité demeure, même dans la victoire, est une perle rare, étincelant de 1000 feux, révélant que toute bénédiction émane du généreux donateur de vie. Cultive l'harmonie dans ton foyer, où chaque instant est précieux. Il est essentiel d'entretenir une relation empreinte d'amour et de respect avec son conjoint. Et si des enfants sont présents, il convient de les accompagner sur le chemin de la vérité avec bienveillance et patience. En revanche, si l'on vit seul, il est important de se rappeler que l'on est maître de son propre bonheur et de sa destinée. Tu appartiens toujours à une vaste tribu spirituelle, tissant des liens sains qui nourrissent ton esprit. Une demeure fragmentée ne saurait perdurer, mais un foyer uni et solide, bâti sur les piliers de l'amour, de la bonté et du respect envers mon nom. Ton refuge défiera les tempêtes les plus violentes. Transforme ton espace de vie en un sanctuaire où ma présence est toujours la bienvenue, où l'adoration règne en maître. Aussi spontané que le souffle, veille à ce que ton cœur reste ouvert à l'apprentissage. L'orgueil se complaît dans sa prétendue omniscience, tandis que l'humilité demeure avide de nouvelles connaissances, même lorsque tu chemines à mes côtés. Chaque jour, je plonge dans les profondeurs de mon être, découvrant sans cesse de nouveaux aspects de ma propre grâce. Chaque instant est une opportunité d'émerveillement, me permettant d'apprendre des leçons précieuses qui enrichissent ma vie depuis de nombreuses années. Laisse-toi guider par la pureté d'un enfant pour apprendre la bienveillance d'un inconnu ou par une épreuve qui bouscule tes convictions lorsque tu observes la grâce d'autrui sans la jalouser. Réjouis-toi en sa compagnie, symbole de la confiance que tu m'accordes et de l'attention que je porte à tes besoins. Je bénis chacun en temps opportun et de la façon la plus appropriée. Mes desseins sont les plus fidèles serviteurs, prêts à accueillir la bénédiction qui viendra les sublimer pour toi, si jamais l'envie venait à se glisser. Envie venait à se glisser. Rejette-la en mettant en lumière ma générosité dans ton existence. L'envie agit tel un voleur de joie. Elle t'empêche de voir la valeur de tes propres talents.
Plutôt que de te laisser éblouir par elle, célèbre les bénédictions qui t'entourent. Parcourant le chemin de la foi, je distribue mes largesses sans craindre l'épuisement de mes réserves, car mon entrepôt regorge de richesses inépuisables. Sur cette route parsemée de moments solitaires, des saisons de solitude se mêleront aux rencontres providentielles. Les saisons de communion et de solitude sont comme deux cadeaux différents. Dans la solitude, c'est ma voix que tu entends plus clairement, tandis que dans la communion, tu apprends à partager les fardeaux des autres et à célébrer leur victoire. Ne fais pas l'impasse sur l'un ou l'autre, trouve l'harmonie entre les moments en solitaire, propices à ton ressourcement, et les instants partagés avec la communauté, où tu pratiques l'amour et la bienveillance. En maintenant cet équilibre, tu remplis le devoir d'aimer Dieu de tout ton être et ton prochain comme toi-même. Que cette instruction perdure. Conserve-le précieusement au fond de ton être, laisse-le s'épanouir dans ton cœur et fais-lui signe lorsque les défis se présenteront. Je demeure toujours là, prêt à t'écouter, toujours. Toujours là pour t'orienter et te réconforter. Mon amour pour toi ne se limite pas à une simple émotion éphémère. C'est un lien éternel que j'ai inscrit dans les étoiles. Les vérités tombent sur ton cœur comme des éclats de lumière, te rappelant que ta vie est porteuse de sens, d'espoir et d'une destinée glorieuse. Ouvre grand tes bras pour les accueillir en moi. La quiétude que je te propose à l'instant porte en elle la certitude que tes jours les plus radieux ne sont pas relégués au passé, mais se dressent devant toi, même lorsque la tristesse t'envahit. Même si tu trébuches, sache que ton âme ne sera pas vaincue. Tu te relèveras, car ma miséricorde se renouvelle chaque matin. Avance avec confiance, car je suis là pour te guider sur ton chemin. Lorsque tu te tiens à mes côtés, aucune arme forgée ne pourra triompher de toi. Tu es bien plus qu'un simple vainqueur, baigné dans l'amour que je te porte. Dans la quiétude de l'instant présent, confie-moi en murmure tes peurs les plus profondes, tes rêves les plus enfouis. Je les perçois, je les ai toujours perçus. Laisse ta foi s'élever, porté par la certitude que je suis celui qui a apaisé les flots déchaînés, redonné la vue aux yeux éteints et ramené les morts à la vie. Y a-t-il donc quelque chose de trop ardu pour moi? Viens te reposer en moi. Cette vérité est aussi solide que le roc. Celui qui a initié une belle œuvre en toi la mènera à son terme. Oui, il y aura des moments où tu te sentiras mis à l'épreuve, mais souviens-toi que l'épreuve n'est que le creuset de la transformation. Elle n'est pas présente pour te détruire, mais pour te mettre à l'épreuve et te renforcer. Imagine le rituel par lequel les métaux précieux sont éprouvés. La chaleur monte progressivement jusqu'à... Comme les impuretés se manifestent avant d'être délicatement éliminées, révélant un trésor raffiné. C'est de cette manière que je veille sur toi avec tendresse, amour et pour ton bien. Laisse l'amour être ton guide en toutes choses. L'amour, tel un jardin secret, cultive la patience, la bienveillance et la modestie. Il ne cherche ni gloire, ni vanité, ni orgueil. Désintéressé, il ne s'offusque point, ne s'enflamme guère et ne retient rien. L'amour est tenace, il ne faiblit jamais. En restant ancré dans cet amour, tu demeures en moi, car je suis l'essence même de l'amour. Laisse donc cet amour imbiber tes paroles, tes actions et tes pensées. En agissant de la sorte, tu projettes mon cœur vers un monde avide de véritable bienveillance. Je ne te garantis pas une existence exempte de souffrances ou d'obstacles, mais je t'offre ma présence. Avec ma présence et ma grâce, je t'assure qu'au-delà des épreuves, tu trouveras une joie plus intense que n'importe quelle tristesse, une paix plus puissante que toute peur et un amour qui vaincra toujours. Regarde en arrière, ô haine, contemple le chemin parcouru. Pouvais-tu seulement imaginer affronter ces épreuves passées? Et pourtant, te voilà, un témoignage de ma puissance. Crois en moi pour t'accompagner vers de nouveaux triomphes, même lorsque tu observes les fractures de l'humanité. N'oublie pas que je suis le sculpteur capable de transformer l'argile en une œuvre d'art. Je suis l'artiste des renaissances, capable de transformer les vestiges en splendeur, de redonner vie aux instants les plus lugubres. Avec les âmes pour toile, je fais éclore une réalité nouvelle. Fais jaillir en toi une bienveillance renouvelée envers ceux qui n'ont pas encore rencontré mon amour. Partage librement ce qui t'a été offert sans contrepartie, ce que tu as reçu. Donne-le